Vizitante sira entuziazmu ho prezensa Rodolus Hope iha Timor-Leste. Rodolus Hope husi nasaun Alemaña atraka ona iha Portu Dili hafoin desloka husi nasaun Malázia. Rodolus Hope ne'e vizita Timor-Leste foin primeira vez ho misaun kona-ba edukasaun iha mundu, tanba iha ró ne'e nia laran iha biblioteka ne'ebé mak oferese livru oioin ba vizitante sira ne'ebé mak iha paixaun ba leitura. Tuir observasaun husi ekipa GMN, vizitante sira ho entuziazmu hodi lori família, kolega ba vizita Rodolus Hope ne'e, hodi haksolok ho atividade sira ne'ebé mak eziste iha ró laran. Ha'u-nia sentimentu wainhira mai vizita ró ida-ne'e, tanba ita hotu hatene katak ró ida-ne'e foin mak primeira vez mai atraka iha ita-nia rai Timor-Leste. No ró ida-ne'e mós iha ninia benefísiu mai ita hotu ne'ebé mak hanesan ema sira ne'ebé mak hadomi tebes livru no buka esperiénsia kona-ba livru sira. Fatin ida-ne'e mós hanesan fatin oportunidade di'ak ida mai ita esplora liu ita-nia kapasidade ba livru ninian, liuliu ohin nian ne'e ita haree mós livru kona-ba Bíblia sira ninian, livru kona-ba estudu matéria sira, ita haree, ida-ne'e ajuda tebes ba estudante sira, liuliu ba folin livru sira ne'ebé mak sira fa'an iha ne'e mós, ajuda mós estudante sira ne'ebé mak presiza hodi sosa livru sira-ne'e, tanba folin ba livru sira-nian ne'e, mais ou menus la gasta liu osan, ka halo ita la gasta liu osan, hanesan sira seluk. Joven sira hotu ka maluk la hadomi livru na'in tomak ne'ebé mak iha Timor, liuliu ba sira ne'ebé mak iha kapitál Dili. Ida-ne'e oportunidade boot ida mai ita hotu atu esplora ka buka hotu livru sira ne'ebé mak ita presiza iha ka presiza atu aprende. Ita bele mai buka mós iha fatin ida-ne'e tanba iha ne'e ita haree livru ho ninia módulu oin-oin, ita bele haree hanesan livru kona-ba labarik ki'ikoan sira-nian, livru kona-ba estudu sira-nian, liuliu ba joven sira ne'ebé mak atinje ona sira-nia nivel universitáriu sira, livru sira-ne'e mesak di'ak hotu kedas ka pas ba ita ninia estudu sira iha nivel universitáriu ninian. Objetivu mai iha fatin ida-ne'e, hakarak mai lee livru, no promove ha'u-nia koñesimentu liuhusi Doulos Hope nia prezensa iha Timor-Leste, ha'u nu'udar foin-sa'e, ha'u orgullu tebes. Koñesimentu ka, hanesan primeira vez ha'u foin-sa'e ró ka, vizita ró mai hodi lee livru, esplora ha'u-nia koñesimentu. Ha'u kontente tebes prezensa husi Dolly Hope ne'e, ne'ebé mak mai primeira vez iha Timor. Nu'udar joven ida, ha'u kontente loos, tanba primeira vez hetan oportunidade ne'ebé mak di'ak, ho ró ida-ne'e nia prezensa iha Timor ne'e ajuda tebes ha'u ka inspira ha'u atu mai vizita ró ida-ne'e, ho livru ne'ebé mak barak. Tuir oráriu Rodolus Hope ne'e sei atraka iha Portu Dili durante loron 12, ne'ebé hahú husi loron 15 to'o loron 26, no loke ba públiku hahú husi tuku 10 dadeer to'o tuku 5 loraik oras Timor-Leste. Ekipa kobertura, GMN.